cordial saludo de parte mía. El día de hoy vamos a ver una actividad que consiste en los sonidos de los medios de transporte. Previamente esto, hay un concepto sobre la actividad. La imitación está en estrecha relación con el contexto de la comunicación. La imitación gestual y la verbal favorece continuamente a la adquisición de algunos aspectos del lenguaje. Para esa actividad lo que vamos a necesitar, los materiales, ustedes pueden descargarse lo que es la imagen de una moto. También se puede descargarse de un carro. También usted puede descargarse de un tren para que el niño pueda realizar los sonidos de los 3 medios de transporte que les indiqué. Como por ejemplo, usted le va a decir, mira este carrito, cómo hace pip, pip, pip. Igualmente acá estamos del tren, cómo hace chu, chu, chu. Y acá vamos con la moto que hace rum, rum, rum. Y ahorita yo les voy a explicar cómo usted va a realizar con su niño la actividad para que usted lo realice en casa. Vamos a ver, necesito a mi ayudante para ver cómo va ella a realizar. Bueno, y ahorita le voy a explicar cómo hace cada sonido para que después ella lo vaya repitiendo. Mira, aquí está una moto. El sonido de la moto hace rum, rum, rum. Ahora vamos, repite tú cómo hace el sonido de la moto. Rum, rum, rum. Muy bien. Ahora vamos con el sonido del tren. El tren hace chu, chu, chu. Ahora tú repites. Chu, chu, chu. Muy bien. Excelente. Ahora vamos por el último sonido, que es el carro. El carro hace pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Eso han sido los sonidos. Ahora vamos a realizarle un caminito para que ella lo vaya realizando los sonidos. Vamos a imaginarse que está por un caminito y vamos a empezar. Me miras tú, después lo realizo, ¿ya? Empezamos con la moto. Vamos a pasar por el caminito y vas realizando el sonido. Vamos por el caminito. Rum, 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 rum. Lo vas a realizar. Ahora hazlo tú. Muy bien. Ahora vamos por el otro sonido, que es el del carro. Como nosotros siempre viajamos en un carro, es más fácil, ¿no es cierto? Ahora vamos. Imaginemos que nos estamos yendo de viaje, nos estamos yendo. Pip, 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 pip. Ahora realízalo tú. Pi, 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 pi. Ahora nos vamos a ir de viaje. Vamos a ver el tren. Vamos. El tren hace el chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Ahora vamos. Realízalo tú. Chu, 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 chu. Como ustedes pudieron ver la actividad con los sonidos, es importante que el niño vaya realizando diferentes sonidos de los medios de transporte y así ellos puedan desarrollar lo que es el lenguaje. Espero que sea de su agrado el video que lo